Dati amin sa ito itang arabi ikit may panggap. Iti maysa nga ama. Ada ti ubing nga anak na linuganan ti dakes nga espiritu. Ket napan nagpatulong kadagiti adalan ni Apo tayo Jesus. Ngem saan da anatulungan. Ni Apo tayo Jesu Kristo kakabsat, sana la indrugi daytoy trabaho na arinugyan na ijay Galilea, idi at daking kuwanan ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Laglagipin tayo kakabsat nga, iti Espiritu Santo nga inted na kada tayo amamatikin kuwana, isumit la ti adakin kuwana iti nirugyan na ti trabaho na nga agmensahe. So inted na kadagiti namatikin kuwana ken kadagiti tupay mamatin to. Amen? Nasurok kumurang nga talupulo atawen na idin. Nasurok kumurang met nga talo atawen laeng atalo atawen laeng nga nagtrabaho sakbay nga in sakripisyo na tibiyag na gapu ti kastalaoni nga panagayat na kada tayo. Amen. Ket dagiti daduma nga inararamid na idi addan ti Espiritu Santo ken kuana anang ted iti pannakabalin. When isuna ket aya anak ti Dios ngem laglagipin tayo nga idi imay ditoy lubong ket maysa a tao kaslamet kada tayo. Amen. Tiket nasawin ka kabsat ket hanang nga intugot tiket tay kaslapan nakabalin na nga Dios no diket nagbiag akas kada tayo a tao. Isung nga masapul na titulong ti Espiritu Santo, isung nga inted namit kada tayo nga mamati ken kuana ti Espiritu Santo. Taam muna nga masapul tayo. Amen? Dagiti naaramid na duma-duma a milagro, na dumadunga mga pinalaing na dagiti masaksakit, nang surusuro kadagiti adalan na, dagiti disciples na, ken insuro na ti dalan amapan sa dilangit. Ket daytoy nga dalan kakabsat ket ti pamati ken kuana. Ket gaputa daytoy mensahe tayo itang arabii ket may panggep iti panagpaksyat ni Apo Jesus Hesu Kristo iti dakes nga espiritu kayat kumit nga ipakaammo kada kayo kakabsat nga saan adaytoy iti kaunaan apaset iti Biblia nga inaramid ni Apo tayo Jesus daytoy. Kaunaan na ng parwar iti dakes a espiritu ket ijay ili a Capernaum. Adalalaki alinuganan ti dakes nga espiritu idi ket imuneg iti uneg ti sinagoga pagisursuruan na iti. Masarakan ijay San Marcos Kapitulo 1 versikulo 21 aging kana 28 daytoy nga napasamak. May kadua ket ijay ili ni Apo Jesus ket adamaysa a lalaki abulsek ken umel agsipud talinuganan ti demonyo. Ket pinaimbag ni Apo Jesus daytoy alalaki babaen iti panangiparwar na iti demonyo. Masarakan dati kakabsat iti San Matthew Kapitulo 12 versikulo 21 aging gana 23. Ket dati pa'y may sanga napasama kakabsat may katlo ket may papan iti lalaki alinuganan dagiti dakes nga espiritu. Ket pinaimbag met ni Apo tayo Jesus daytoy. Dinuganan dagiti dakes kayat nakangasawin ka kapsat ket hanlang nga maysa no diket adu nga dakes nga Espiritu Santo iti nanglugan kadaytoy a lalaki. Ket pinaksyat ni Apo Jesus. Masarakan daytoy kakabsat ijay San Marcos Kapitulo 5 mangrugi iti Kapitulo 1 or versikulo 1 aging gana versikulo 20. Adda dagiti adalan na idin nararamid na dagituyen. Ket imbaon na pay
Imbampay ni Apo tayo Jesus, dagiti sa nga pulukit duwang nga adalan na idin, masarakan, ijay San Marco, Kapitulo 6, versikulo 6, aging gana 13. Ket jay versikulo 7, dito iti kunana, inayaban na dagiti sa nga pulukit duwang nga adalan na, ket imbaon na ida, asag dudwa, inikan na ida iti pan nakabalin, amang paksyat kadagiti dakes nga espiritu. Kahit nga sa mga kabsat kit dagiti duwa nga dagiti sa nga pulukit duwa nga adalan nan, inikan na ida iti pan nakabalin. Inikan na iti pan nakabalin. Kastoy tirugi na dati nga mensahe tayo itang rabii. Iti versikulo 12 ken 13 ti San Marcos Kapitulo 6 kunana ket napan nga rod dagiti adalan na ket inkas kasabada dagiti kadagiti tattao ang masapul nga agbabawi da kadagiti basbasol da pinaksiat dati adu a demonyo sinapsapwan da ida itilana dagiti adu ang masaksakit ket naimbaganda amin. Isu nga dagiti sa nga pulukit duwa nga adalan na inikan na iti pan nakabaling nga mangpaksyat iti demonyo sana imbaon isuda ket isut inaramid da pinaksyat da ti adu a demonyo. Dati nga rod iti pagrugyan ti mensahe tayo itang rabi. Ada ni Apo tayo Jesus iti nangato abantay ket kadwana da Pedro, Santiago ken Juan. Ada the Mount of Transfiguration nga po na di English. Dagito nga talo nga adalan ni Apo ti nakakita iti panagbalbaliw ti langa ni Apo Jesus tayo. Akas makapurar ti pudaw dagiti bagan-anay na ket awan ti sino man a makapudaw kas iti kapudaw na uray ni Mr. Clean han nakaya dayjay. Kakabsat ket masarakan tayo detoy jay San Marcos, Kapitulo 9, versikulo 2, aging gana 13. Kaya dito tirugi, ti mensahe tayo. San Marcos, Kapitulo 9, versikulo 14. Dito iti imbagana. Idi agsublida iti ayan dagiti daduma nga adalan, nakita dati nakaad-adu at tao, iti likmut da, ket sumagmamano mamaestro iti linteg, makisinsinupyat kadakwada. Apaman nakita dagiti tattao as sumungad ni Jesus, naragsakan da, ket nagtataray da, akimablaaw kinkuana. Versikulo 16. Anya ti pagsusupyatan nyo, sinaludsod ni Jesus. Maestro, kinunati maysa kadagiti tattao, inyeg ko ken ka ti anak ko alalaki, talinuganan ti dakes nga espiritu, ket saan ang makasao. Nusumro ti dakes nga espiritu, itublak na ti ubing. Aglabutab tingiwat na, agnariet ken sumkel ti intero abagina. Kinid daw ko kadagiti adalam, apaksyaten da ti dakes nga espiritu, ngem dida na baelan. Versikulo 19. Kinuna ni Jesus kadakwada, tattao nga awan pamati, kasanupay kabayag ti kaadak iti denayo, kasanupay kabayag ti panaganos ko kada kayo, yeg yuman kanyak, taubing, inya sidegdakin kuhan iti ubing, apaman ang nakita ti dakes nga espiritu ni Jesus, pinagkuyeg-yeg na ti ubing, napasag iti ubing iti daga, naggulgulagol nga aglablabutab tingiwat na. Kaano pa'y akastoy ti maraaramid kenkwana? Inimtuod ni Jesus ti ama ti ubing. Dinamag ni Apo Jesus. Kaano pa'y? Manipod pa'y idi ubing insungbat ti amana. Masansan nga isibba ti dakes nga espiritu iti apoy wenno ilimes na iti danum tapno patayen na. No kabailam, pangaasim tatulungan na kami.
Apay ako nam, no kabailam. Amin aba nagkabailan ti tao nga adda pamati na. Kinuna ni Jesus. Adda pamati, ngem saan an anay. Dagos nga inyigkis ti Ama. Punwam ti pagkurangan ti pamatik. Nadlaw ni Jesus dagiti tattao nga agdindinnuron nga umasidig ken kuana, binilin na ti dakes nga espiritu. Sika atuling ken umel nga espiritu, pumanaw ka itoy nga ubing, ket di mo subsublyanen. Nagikis ti dakes nga espiritu, pinagkiskisiw na ti ubing sa pimanaw. Kaslabang kain ti ubing, ket adu tinagkuna, natayan. Ngem inigaman ni Jesus ti ima ti ubing sana binangon, ti makder ti ubing, idi nakastrekin ni Jesus iti balay sinaludsod asililimet dagiti adalan na apay adimi napaksiat ti espiritu. Kararaglaeng ti makapaksiat iti dayta akita ti espiritu. Insungbat ni Jesus, ket awanen sa bali. Hallelujah. Dagiti nakaturog, ingato yung manti ima yung. Hallelujah. Babaen iti dayto yung apaset iti Biblia kakabsat. Ammo tayo nga adamaysa nga ama nga anak na ket linuganan ti dakes nga espiritu. Dakes nga espiritu takayat nang napapatayan dayta nga ubing. Amen. Versikulo 22. Haan nga kabailan dagiti nabati nga adalan ni Apo Jesus apaksyaten daytoy nga kita at dakes nga espiritu. Laglagipin tayo nga ni Pedro, ni Santiago, kini ni Juan ket adda iti nga 20 bantay iti. Amen. Adda dua-dua daydi ama nga dimawat iti tulong ken ni Apo tayo Jesus. Kunana dito 22 maninkit, masansan nga isip pa ti dakes nga espiritu ti apoy wenno ilimes na iti danom tapno patayen na no kabailam kunana pangaasim tatulungan na kami. May kupat uray pa adda dua-dua daydi ama tinulungan latta ni Apo tayo Jesus. Amen. Adu kada tayo nga mamati ken ni Apo tayo Jesus nga basit ti pamati da angken din. Adu dagiti mangibagbaga nga mamati da nga ni Apo Jesus laeng iti dalan a mapansa di langit ngem handamit nga ikasaba daytoy nga dalan. Handamit nga ipakaammo. Kinagpaypayso na kapsat may saak. May saak kadakwada idi. Amok nga insalakan nak ni Apo Jesucristo. Amokon idin. Tatilaing mamatkin kuana ti pakaisalakanan tayo. Amen. Akas kuna iti taga Efeso 2 versikulo 8 ken 9. Tagapu iti parabor ti Dios na isalakan tayo babaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapu iti inaramid yu, insagod kada tayo ti Diyos, ti panakaisalakan nyo, tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Amen? Malagip yung dagiti dinamag ni Pastor Miguel iti Kalman, iti nagmensahe iti The Secret of Being Content. Mamati kayo kadi, kadagiti iso amin ang mabibuya tayo iti TV, ket pudno. Mamati tayo kadagiti iso amin nga mabasbasa wenno mangngeg tayo dito social media nga dinamag na kada Facebook, Twitter, Instagram ket pudno da amin. Sana dinamag mamati kayo met nga adda ita nga iso amin nga nailanad, naipadto ken naisurat ditoy Biblia ket pudno amin. Amen?
Sana dinamag, apay nga rod met nga nakaad-adu ti oras nga saysayangin tayo. Babaen iti panagbuya, panagbasa, ken panagdingig, kadagiti banag, nga agpatinggan to. Ngem iti panagbasa tayo daytoy Biblia, nga napnuan ti kinapudno. No daduma di tayo pa'y masango. Amen. Isu nga iti iman mensahero ni Pastor de Jacket, pagarup ko nukit kitain nakno kwa. Tagil tiyak met. Hallelujah. Isu nga saan tayo nga mas daaw no apay nga nakabas